Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini hi December ni 23, 2025 a si ih zinglam hrang thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Falam peng do awknak ah ralbawi pakhat telin ralhrang tampi an thi. Min Aung Hlaing le ho pawl kai dingin a hmun ih um ralkap pawl thu kan pe zo, tiah NUG in an sim. Ralhrang paruk an thi. NUG in ralhrang ih an phuanmi Pu Gin Kam Lian cu sut le sal dingin ZNP party in thu an suah. Pakhuku le Miai peng sung ih lut ralhrang pawl in tualsungmi pathum an that ih inn 100 zikte an nawk kang. December thla zarh hnihnak sungah ralthuam thlaktu le kai ngahmi ralhrang 17 an kim zo timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Falam peng do awknak ah ralbawi pakhat telin ralhrang tampi an thi. Chin ramkulh Falam peng ah ralhrang le Chin ralkap pawl karlak do awknak sosang peh lai ih ralhrang lam ihsin ralbawi pakhat telin ralhrang tampi an thi, tiah thuthang hram pawl in an sim. Ralhrang pawl in kan dung November thla ihsin Falam khuapi sungah ṭanhmun khuar thei sal dingin thazaang tam tuk hmangin hmunram nor rero an si. December thla sung do awknak pawl ah ralhrang lam ihsin ralbawi pakhat telin minung tampi an thi ih kai ngahmi le ralthuam hriamhrei tampi an long zo. Chin ralkap lam ihsi khalin paralṭha ṭhenkhat hriamtuar an um vekin ram le miphun hrang nunhlantu khal an um rero zo. Do awknak sungah ralkap commission pawl in raldonak vanzam hmangin bom vei 600 lenglo an thlak zo ih drone pawl khal an hmang. Kan dung December ni 19 ah khan Khuangli khuakiang do awknak ah Chin ralkap pawl in ralhrang drone pakhat an kahtlaksak thei, tiah thuhla thei si. Min Aung Hlaing le a ho pawl kai dingin a hmun ih um ralkap pawl thu kan pe zo, tiah NUG in an sim. Ralhrang hotu bik Min Aung Hlaing le ho pawl kai dingin tlangpar hriamkai pawl thawn hma kan la tlang ding ih a hmun ih um kan ralkap pawl khal thu kan pe thluh zo, tiah NUG in an sim. NUG cun December ni 21 ah khan thusuah an tuah ih a hlan ih ralkap kawngsil sungtel minung 33 lawng si loin tuikum July ni 31 ih a hmin an run thlengmi ralkap commission sungtel minung 10 pawl khal ralhrang an si, tiah an tarlang. A hmun ih ummi kan ralkap pawl khal kai dingin thupek an si zo. Cumi ding hrangah kan ram sung ih ummi tlangpar hriamkai pawl thawn khal hna kan ṭuan tlang ding. Cuih tlunah kan ram sungah siseh, lamzin ah siseh, kan kai ngah a si ahcun dan vekin hremnak pek an si ding, tiah NUG thupuangtu U Ni Bung Lat cun a sim. NUG in ralhrang an phuanmi pawl cu ralhrang hotu bik Min Aung Hlaing le Su Win telin tui ralkap commission sungtel pawl a simi U Ngiu Saw, U Aung Lin Dui, General Maung Maung Ee, Lieutenant General Htun Htun Naung, U Tan Sui, Lieutenant General Ya Pi, General Caw Sua Lin le General Ye Wun Oo pawl an tel. Cuih tlunah ralhrang lamṭang Padu Mai Nging Maung, U Ting Ngun, U Khim Maung Sui, Daw I Nu Sing, Daw Duai Bu, Doctor Bangya Aung Mu, Doctor Hmu Thang le Pu Gim Khan Lian pawl telin mi 33 an si. Leitlunpi khalin hremnak an pekmi hi ralhrang pawl hi kai ngah an si le ramsung court lawng si loin leitlun court khalah hremnak pe thei dingin hma an la vivo ding. Hi ralhrang pawl kai thei dingin dothlengnak sualtu pawl le mipi pawl khalin theitawk suah in in bawm ve uh, tiah NUG cun forhfialnak an nei. Ralhrang paruk an thi. Manli ramṭhen Ṭawngta peng Yungsinci khua ih umhmun khua ralhrang pawl an kap ih minung paruk an thi, tiah Minchiam pengkulh Battalion 3 ṭuanvo neitu in a sim. December ni 21 zinglam nazi 5 le minit 30 hrawngah khan Ṭawngta peng Yungsici khua ih umhmun khua ralhrang pawl cu Minchiam pengkulh Battalion 3 Deputy Battalion Commander Kuminta Ci kaihhruaimi PDF ṭangrual pawl in an kap. Kahdohnak ah ralhrang lam ihsin minung paruk an thi ih ralkap thilri le ralthuam pawl an long ngah. PDF ṭangrual lam ihsi khalin Minchiam pengkulh Battalion 3 sungtel pakhat in ram le miphun hrang a nun a hlan ve ih paralṭha pali in hriamhma an tuar ve. Himi ralhrang pawl cu PDF ṭangrual pawl in hmun thum in an luhcilh ih an kah awk sung a rei tuk ruangah meithal cerek an daih aw nawn lo ih dung an sip sal. Do awknak hmun khal ralkap commission pawl in jet fighter pakhat le paramotor pali hmangin bom an thlak ciamco, tiah an sim. Do awknak sungah ralhrang paruk an thi ih pali in hriamhma an ngah. Hmun le hmun rori in kan kap. An bangka sung tiang meithal hrolh in kan kap. Mithi umzat khal kan mithmuh rori a si. Ralhrang pawl hi an rak betmi pawl thawn 60 lenglo an si ih a hrek hrawng cu Pyithu Sit pawl an si. Ralhrang pawl in ralthuam pawl an la ih an tlanpit ruangah meithal cu kan ngah lo, cerek mal lai lawng kan ngah. Kanmah lam khalah mi ralṭha pakhat kan caan. Kem kan luhcil zawng an kem hmaiah an run kap ngah. Paralṭha pali khal in hriamhma fate an ngah, ngaihtuah um cu an si lo. Vanzam an hman tuk ruangah dung kan sip sal, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Hi raldonak cu Minchiam pengkulh Battalion 3 drone ralkap pawl le an ṭuanpi pawl in ṭangkhawm ih an domi a si. NUG in ralhrang an phuanmi Pu Gin Kam Lian cu sut le sal dingin ZNP party in thu an suah. NUG cozah in Zomi ramkhel thiam Pu Gin Kam Lian cu ralhrang an phuanmi sut le sal dingin Zomi National Party in thu an suah. ZNP party le Pu Gin Kam Lian hi pehpar awknak zianghman kan nei lo ih amah ten politik fehpi rerotu a si. Ralhrang ti ding khawpin khuitawk hmanh aa tel lo ti cu Zomi miphun zate in kan thei thluhmi a si ih, tuvekin thudik lo an puhmi parah Zomi National Party cun poi kan ti in ṭha kan ti lo zet a si. Curuangah NUG ti vek pawlkompi cang pakhat in hivek thu nan suahmi hi sutsal hngal dingin zaangfah kan lo dil a si, tiah ZNP party cun an tarlang. ZCD party ih General Secretary Tidim peng Hluttaw palai ṭuan hlun Pu Gin Kam Lian cu 2023 kum thawk ah khan ralkap kawngsil in sungtel dingah an ruat nain amah in a duh lo ruangah amai ai ah Chin ramkulh Cian Khai ih party chairman Dr. Hmu Thang hi 2024 ah khan ralkap kawngsil sungtel ah an ruat. Pakhuku le Miai peng sung ih lut ralhrang pawl in tualsungmi pathum an that ih inn 100 zikte an nawk kang. Makui ramṭhen Pakhuku peng le Miai peng sung ih lut hmunram nawr ralhrang pawl in tualsungmi pathum an kai ih tuksum za in an thah ih tlunah khua paruk lenglo an nawk kangsak ruangah inn 100 zikte a kangral, tiah ṭuanvo neitu lam in an sim. December ni 18 ah khan Miai peng thlanglam Ṭunma Biusawṭi khua ih lut ralhrang pawl in December ni 19 ah khan Uyin khua, Uyin khuathar le Zawngcian khua an luhcil ih khuasung inn pawl an nawk kangsak. Ralhrang pawl in khuatin hrawh ih inn an nawk kangsak ruangah Miai peng le Pakhuku peng ramri um Kanmah khuapi sungah inn 10, Kanzauh khua ah inn panga, Zawngcian khua ah inn 24, a zaten inn 39 rori a kangral. Cuih tlunah ralhrang pawl in tualsungmi pawl ih rawlhlawm ciahmi pawl khal an nawk kangsak ruangah ei in ding nei loin mipi pawl in harsatnak nasa tukin an tong. Cuih ralhrang pawl cun November ni 3 khalah Miai peng thlanglam khua panga an ur kang zo ih phungki tlawng pakhat telin khuasung inn 69 rori a kangral. November ni 27 khalah Miai peng Ngiaungzua khua ihsin hramlak ih raltlan kum 33 mi Ku Nga Ting cu ralhrang pawl in an kai ih Tayekkan Biusawṭhi khua ah an hei hruai. Cutawk ihsin November ni 28 ah khan ralhrang pawl in Ṭunma khua lam an pan lai Ku Nga Ting cu lamzin ah an that ih Miyin khua le Hninsikan khua karlak hramlak ah a ruang an rak hlon. Ralhrang pawl cun Ku Nga Ting cu a pum ah veihnih an dawt ih a hngawng an ahsak, tiah ruanghlawmtu pawl in an sim. Cuvek thotho in November ni 11 khalah ralhrang pawl in Miai peng Jordan si khuami minung pahnih an kai ih November ni 13 ah an that. An ruang pawl khal hramlak ah an rak hlon. Hitivekin ralhrang pawl in khuatin hrawh in mi an that vivo ih inn an nawk kang vivo ruangah khua pariat ihsin mipi 5000 lenglo raltlan in an um. Ralhrang pawl an um lai ruangah siatsuahmi umzat an fiah thei hrih lo, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. December thla zarhhnihnak sungah ralthuam thlaktu le kaingahmi ralhrang 17 an kim zo. Chin ramkulh telin ramsung hmun tinkim ihsin December thla zarhhnihnak sungah PDF pawl hnenah ralthuam thlaktu le kaingahmi ralhrang, palik le Pyithu Sit minung 17 an kim zo, tiah People Goal in thu an suah. December thla zarhhnihnak sungah pe-awtu hi minung pariat an kim zo ih Chin ramkulh ihsin minung pahnih, Sakai ramṭhen le Makui ramṭhen ihsin minung pakhat veve tiin an zaten ralkap pali an pe aw ih Pyithu Sit pali khal PDF pawl hnenah an pe aw. PDF pawl hnen ih pe awtu ralkap pali cu ralhrang in an duh lo na cing an kaihmi ralkap thar an si ih Pyithu Sit pali cu Sakai ramṭhen ih um pawl an si. Cuih tlunah do awknak sung an kaih ngahmi ralkai pakua an um ih ralhrang pakhat le Pyithusit pariat pawl an si. Ralkap nauta pawl in mipi tlang sung an rak pan hi ralkap commission pawl ih hrilawknak lem an tuah tummi ramsung ramleng in an duh lo zia langtertu le hlankhan vote thlaktu an mal tuk ruangah an mualpho neknek, tiah zingzoitu pawl cun an sim. Tuih zarh khat sung pertu le ralkai pawl cu Chin ramkulh, Sakai ramṭhen le Makui ramṭhen pawl ihsin an si ih, 2025 January thla ihsin December thla zarh hnihnak sung tiang ralthuam thlak ih pertu le ralkai 2471 an kim zo. Ralkap thar pawl hin ralkap sungah hmuhsuam nautat an tong nasa ih an hmailam caan hrangah ruahsan ding an nei lo zet. Cun ralkap nauta pawl khal an harsa tuk, tiah People Goal cun an thusuahmi sungah an tarlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Zanlam ah thuthang thar dang thawn kan tong aw leh sal ding.